Экии, шупту 108 дугаар каналды көрүп тур силер. Студияда Чечек Бирлей. Бөгүн бистиң студиявыстың аалчызын Таиландтан төрепчи Донгак-биле ужуражыр бис, Zoom-биле ужуражып турар бис. Экии, төрепчи. Экии, амыр-менди. Силерниң бо белеткелдер үезинде дыка чай чок үеде бистиң чалалгавысты хүлээп ап, ындыг чай чок графигиңерже бисти киирип алганыңар дээштиң четтирдим. Ажыр бар. Көрүкчүлер шупту билир боор, төрепчи дээрге кикбоксер, 23 харлыг, Россияның болгаш делегей чергелиг маргылдааларның кикбокска чаңгыс эвес удаа тиилекчизи, чемпиону, база делегей чергелиг спорт мастери. Чоокта чаа Таиландка ММА чогуштарынга, ол дээрге дүрүм чок чогуштар дээр але, дүрүм чок чогуштарга тиилелгени чедип алган болуп турар. Төрепчи, бо чылын холушкан дайынчы уран чүүл азы чок болза чүү дээрил, шыны-биле чугаалаарга, канчыгыл дорт очулдуруп турар-дыр мен. Дүрүм чок чогуштарны эрттирер Сингапурнуң организациязы One Championship дээр але, биле керээни чарган, мээң билирим, бо төрепчи Донгак дээрге бо организация-биле чарган керээни чарган бир дугаар тыва спортчу болуп турар. Төрепчи, бо организация-биле керээ чарар дээрге силерниң сорулгаңар турган бе азы чайгаар ынчаар болдуна берген-дир бе? Чогум эгезинде харын черле организацияны анаа ынчаан көрүп, анаа сонуургап көрүп чоруп турган мен. Чогум черле ынчаан профессионально кылдыр ынчаан бержир, ынчаан мен деп черле бодавайн чораан мен, анаа ынчаан черле көөр турган мен. Ооң мурнунда черле анаа любительдерге чогушуп чораан болгаш. Оон харын бо декабрьда шак ындыг, чүү дээр харын, шилилге келген. Башкым болза харын амгы үеде болза Артыш Хомбу башкы. Бержир сен бе, One FC улузу сеңээ бой берип турар чүве-дир дээрге, харын ийе деген мен, ындыг шанстар база ам дөмей-ле хөй-ле кижилерге турбас. Ынчангаштың ынчаандыр база эгелээн болуп тур. Шилилге кандыг хевирлиг эртер ирги? Ол организация шилилгени чарлаптар бе күзээн спортчулар аразынга азы кандыг хевирлиг болурул? Тускай мындыг чемпион ат алган улустар аразынга болур бе азы кандыг ирги? Ийе, ол дээрге ам база ол килге харын менеджерлиг боор. Менеджер таварыштыр ынчаандыр чугаалажып тургаш болза киирер боор хевирлиг ындыг чүве. Силер болза канчаар, тускай ындыг бодунуң дугайында медээни чоруткан турар ужурлуг де. Оон улустар кыйгырыптарга, силер чошкуп, бодуңарны бадыткаар ужурлуг шей силер але? Оон база кикбокска, элээн любительдерге ындыг результаттарлыг, харын колдуунда мир чемпиону боорумга, харын шак ындыг чедиишкиннерлиг боорумга, ынчаандыр шилип алган болуп турар. Ам ынчаарга мээң билирим болза, номчуп турарымга, ол организацияда киржип турар спортчулар колдуунда дыка кикбокска ындыг колдуунда дем сылдыстар дээр ийик бе? Сылдыстар база бар болуп турар эле. Ынчалза-даа кандыг-даа ындыг чемпион ат чок улус база бар шей, кирип турар болуп турар бе организацияже? Кире берип болур шей эле? Ийе, ам ындыг-даа кижилер кире берип болур, ам дөмей-ле черле любительдерге элээн ам результатты көргүзер болза эки. Чижээлээрге, чемпионат мираны дээш дээн хевирлиг шак ындыг чогуштарны база черле ойнаар болза эки. Ийе, оон ам ынаар шилилгени эрткеш кирер. Шак ындыг кылдыр көөр чордум. Төрепчи, ынчаарга бо июнь айда, ой, май айда болган эле. Май айда болган ол чогужуңар аан Таиландка Иван Орехов-биле чогушкан болдуңар эле. Бирги раундта силерниң, мен номчуп турарымга, шын билип тур мен бе, салаазы силерниң карааңарга деекпеш, элээн силерге бичии дыштаныр үени берген-даа ол үе эртер кылдыр-даа. Ооң соонда баш удур удуп алган силер. Ол бо чогуш дугайында бичии тайылбырлап көрүңерем, ол тиилеп алган ол чогужуңарның дугайында. Харын ол чогушту чогум анаа маа белеткенип чоруп турган бис, чогум ынчаан чогушкан деп-даа ынчаандыр планнарывыста чок турган. Оон ам харын Ол Ореховтуң база удурланыкчызы травмаланы берген болуп турар. Бойунга дээр бир неделя бичии ажыг үе артып кааш турда. Оон харын Мете меңээ база айтырган менден, канчаар сен, бежир сен бе деп, менеджеривистен, бистен айтырыг салган. Оон бистер хүлээп алган бис. Оон чаа белеткенип алгаш, харын чогум бой ам берге болган, хүрежир. Черле ам ол Орехов болза черле ооң мурнунда панкратион дээр спортка дээн хевирлиг ММА-га база черле профессионально киржип турган, мен ам аңаа-даа киришпейн турган болгаш. Бичии черле чогум ана белеткенип турган дээрден башка, черле ынчаан киришпейн турган болгаш, база черле берге болган. Черле бо башта-даа ындыг сестиишкин-даа турган. Черле канчаптар дээштиң, ам база черле бичии аша херек боорга, ам хүлээп алгаштың база киришкен. Ам черле харын бир дугаар раундуда каракче холу кире берген, оон ам база бичии элээн кара-кара бичии көзүлбестей бергеш, ындыг бүдүртүң кылдыр көрүп эгелээн. Чаа, оон харын бичии изии-биле че харын чоор сен дээштиң киржип каапкан, ынчаан болдуна-ла бээр чордуган. Чогум колдуу ана берге болган че, ол бутту тырта бээрге, ол болевой тырта бээрге, эң бергези ону шыдажып алыры харын берге болду. Бо организацияга ниитизи-биле тиилелгени, долу тиилелгени алыр дизе база чаңгыс эвес чогу четтирер шей. Чаңгыс эвес улус-биле ужуражыр аан. Ам силер болза тиилелгени алыр дизе ам каш чогу четтирер ирги? Ону алырда ам база черле бичии ындыг сылдысчыгаш боор дээн хевирлиг шак ындыг. Ам медийный деп чүвени олап чүдээр боор, ындыг бичии сайзыраңгай боор. Интернет четки сайзыраңгай боор дээн хевирлиг, оон бичии ындыг шыырак. Ында ам колдуунда ындыг анаа ынчаан санал аайы-биле ынчаан санап каан боор аан. Ол кижи ол дугаар местода, ол кижи ол дугаар местода дээштиң. Колдуунда ынчаандыр киирип каан боор. Ам ооң кырынче, кырында улус-биле чоруп-ла орар болза, улустарны ойнап чоруп-ла орар болза, оон сөөлүнде бир дугаар черде ол чемпион кижи-биле чоруур эргени ынчаан чаалап аар боор. Ам ол кайы хире үе иштинде? Кайы хире үе берип каар? Хуусаа берип каар боор бе? Боттан хамааржыр ам. Бодундан хамааржыр боор ам, черле ам хөй бержил-даа турар болза, дораан чеде берип болур ам. Бо үеде мен ам чаа бо хүннерде силер-биле долгажып бижижип турарымга, элээн дыка мындыг сырый графиктиг ажылдап турар чордуңар, эле белеткенип турар аан. Белеткенип турар чордуңар. Эртенги шактарда биске ол ында ол чуртталгаңарны бичии чугаалап, сонуургадып көрүңерем. Харын мында даң аайында оттуп келгеш, 7 шак үезинде харын ам уже тренировка эгелей бээр. Ынаар-бээр маңнаар, маңнааш улаштыр-ла 8 шакта харын база бержир, ындыг тренировкалар боор. 8 шактан 10 шакка дээр. Оон харын база чемненип алгаш, обедтеп алгаш, удуур. Оон оттуп келгеш, база 4-5 шак үезинде шак ынчаандыр база белеткенир, ынчан ам хүреш азы база дөмей-ле шашкылажыр дээн хевирлиг ындыг тренировка болур. Неделяның субботага дээр шак-ла ындыг график-биле ынчаандыр ажылдапкаш, чүгле улуг-хүнде дыштаныр. Ындыг-ла бердим. Мында база харын аңгы ынчаан чардыктырып турар чүү-даа чок болгаш, маа тренировкалап белеткенирге болза-даа эки. Байдалдар дыка эки болуп турар. Бо керээден черле ниитизи-биле чүнү манап турар силер, төрепчи? Силерниң керээни чарган соонда кандыг сорулга салылган ирги силер мурнуңарда? Сорулгам болза ам черле мында ам бо организация-биле керээ чарып алган улус шупту ам чемпион болурун кызып чоруур, ынчангаш мээң база черле кызып чоруур, харын чоруп кылып турар ажылым черле база төнчүзүнде чемпион болур дээш, бичии амыдыралга чедер акшаны ажылдап алыр дээш болза, ынчаан кызып турар, ажылдап турар кижи мен. Ынчаарга ам бо акша-төгерик дугайында чугаалай берген болган сооңарда, көрүңер даан, чогуш бүрүзүнүң соонда силер бодуңарже дөмей-ле кижи бодунуң кадыынче ам база спорттуң бир айыылдыг хевир шей-ле аан. Кижи кандыг-даа кемдээшкин ап болур аан. Ынчаарга Бодуңарның кадыыңарже чеже акшаны үндүрер ирги силер але, ол акша-төгерикти кымнар харыылап турарыл? Ол организация харыылаар бе, чижекке алырга, массаж, дуу ол физио эмнээшкин дээн хевирлиг, чиңнеп эмнээшкин дээн хевирлиг мындыг чарыгдалдарны аан. Ол чарыгдалдарны чогум колдуунда ажылдап алган акшадан бодун чарыыр, бот хандырар апаар. Анаа акша чок үелерде ам Тывада черле спонсорлар тывар. База деткип бээр ындыг кижилер база бар болур. Анаа чогум колдуунда боттарывыс болур. Организацияның чүгле кылыр ажылы ол-ла бой предлагайтаар. Оон өске чогуш соонда база ол черле көрдүнген акшазын бээр, шак-ла ындыг болур. Ынчаарга чурттаары дээш ол өске чарыгдалдарны организация харыылаар бе азы силер база бодуңар бе? А чогум белеткенир үеде болза чогум организация харыылавас белеткел үезинде. Ам ону ам чогум шыырак дуу чемпионнар-биле чогушкуур апарган ындыг үелерде харыылаар боор. Ам анаа бистерниң чаа-ла кире берген, бо чаа-ла ынчаан-дыр өзүп орар мындыг аныяк улустарны чогум ынчаан харыылавас болур. Ынчангаштың биске анаа чүгле орук өртээн болгаш анаа ол бой үезинде, ол кезек неделя үезинде ындыг чурттаар, чемнениирин харыылаар ындыг болур чорду. Ынчаарга ам силерниң бодуңарның спортчу амыдыралыңарже эглип кээр болзувусса, кикбокска канчап чедип келген ирги силер? Ийе, чогум черле бир класс турумда, ам бир класс-даа четпээн турган үемде черле ачам черле мени хүреш аппарар турган кижи, хүреш сонуургаар турган. Мени хүрешке хүрештирер, тыва-даа хүрешке, хостуг-даа хүрешке хүрештирер. Дөрт класска дээр болза черле хүрежип турган мен. Ынчан ам чогум хүрешке эки результаттар-даа чок турган, анаа ынчаан-дыр тренировкалап чоруп турган, белеткенип. Оон харын дөрт класс доозуп турар үемде ачам ам хенертен аарааш чок болган. Ооң соонда харын элээн үе эрткенде, беш класста мээң чаңгыс класчыларым шупту кикбокс барып турган, ам оон ам оларның-биле деңге база бир шенеп көөр бе дээш чедээримге, мен сонуургай берген мен. Ынчаан-дыр-ла эгелээн. Кикбокс-биле орта. Кикбоксче барып эгелээриңерге тренер дораан төрепчи чемпион болуп болур-дур, төрепчиде мындыг курлавыр бар-дыр деп чүвени көрген бе, чугаалап турган бе азы анаа чайгаар чылдан чылче ынчап белеткенип тургаштың чедиишкиннерин алган ирги силер бе? Бир дугаар чедээримге чогум мээң тренерим мени дораан эскерип калгаш, ынчан ам Ортугашев Слава дээр башкы турган. Ол башкы болза дораан эскерип калгаш, талантылыг кижи сен, хүнүң-не тренировкалап кээп тур дээрге, мен ам ынчаан хүнүң тренировкалап сонуургай берген болуп турар мен. Маргылдааларже база эдертип эгелээн ол башкым. Ынчаан-дыр-ла эгелээн болуп тур. Ам силер колдуунда бо үеге дээр, харын чоокка дээр-ле Ак-Довурак хоорайга белеткенип эгелээн чүве силер, белеткенип турган аа. Таиландка бо белеткелдериңер-биле силерни ам дөмей-ле база бир тренерлер белеткеп турар болгай але. Бо белеткелдер-биле, бо мында Ак-Довуракка биле Таиландка бо белеткелдерде ылгалы кандыг-дыр? Тренерлерниң көрүжү аан, спортчуже көрүжү азы белеткелдерге боттарының тускай мындыг программа, харын ындыг чүүлдери ылгалы кандыг ирги-ле? Чогум ында ам ындыг кончуг улуг ылгал чок дийин база ам. Черле Ак-Довуракта ам чүгле Ак-Довуракка тургаш, ында ам любительский кикбокстуң тренерлери бар аан, башкылары бар. Ынчангаштың арта ам любительский биле профессиональный спорт база көңгүс аңгы, ында ам шуптузу база. Мында харын колдуу профессиональный спортчулар-биле ажылдап турар башкылар бар болгаш, шак ынчаан-дыр маңаа-даа. Мында ам эки болуп турар дийин, харын черле профессиональный кылдыр бээш, чогушуп турар кижиге, белеткенирге. Мында башкылар билир болуп турар. Анаа ам черле Тывада башкыларның база черле эки техника, анаа эки базымнарны эгелеп өөредип каан, Оозу база болза-даа эки болуп турар. Ынчангаштың маңаа келгеш, уже белен кылдыр чедип кээп, бичии-ле харын эдиптер, эдиптеринде ажылдарны кылыр анда башкылар кылыптарга. Ону уже чоруй баар-дыр. Төрепчи, ам профессионал спорт дээрге, ниитизи-биле черле спорт дээрге ам чүгле тиилелге эвес болгай але. Кандыг-даа байдалдар туруп кээп болур, кемдээшкиннер дээр, силер база спортчу, бо карьера, спортчу амыдыралыңарда кемдээшкиннерни ап турган хевирлиг болдуңар але. Бо бичии аныяк, чаа өзүп орар бичии спорттуң сонуургап турар оолдарга-даа сүме-даа боор ыйнаан, силерниң чугааңар аан, деткимче-даа боор ыйнаан, солун-даа боор ыйнаан оларга. Ийе, харын ол мында кандыг-даа таварылгалар турган, ол уже маргылдаам чоокшулап кээн үеде безин улуг делегей чергениң маргылдаага киржир деп турумда безин, киржир дээш, бир ай артып каан үелерде безин кижи аварияга таварышкаш, мен аварияга таварышкаш, киришпейн баар-даа таварылгалар турган. Дөмей-ле черле ындыг үелерде дүжүп бербес болза эки көрдүм. Оон дөмей-ле кажан-бир хүн эки үе чедип кээр аан. Ынаа хенертен чедип кээн чүве харын мен база. Силерниң бо кикбокста болза эң-не сонуургаар, эң-не бедик деңнелдиг ындыг спортчуңар кым ирги? Мээң эң сонуургаар дээр болза, харын ам чогум Эңдере дийин. Черле ам анаа ынчаандыр ылгалдыг кылдыр көөр дээр болза, ындыг итальян бар чейин, база ындыг шагда-ла шавышлашып кээн. Адын Григорий Петросян дээр. Ол итальян кижини дыка сонуургаар чордум. Ам-даа көөр чордум мен чогуштарын чогум. О, аңаа дөмей болуксаар силер бе, өттүнүп, азы өттүнүп эвес, өөренип апаан? Ол кижиниң техниказын дээн чижектиг ынчаан өөренип ап тур силер де. Ийе, чогум дөмей болуксаар. Ам черле чошкуурун харын дөмей болуксаар, ам анаа ынчаандыр черле чурумнуг, анаа ол-бо кижизиг, черле хүнүң-не ынчаан тренировкалаар дээр болза, анаа ынчаандыр ол Хабибти сонуургаар көрдүм мен. Хабибтиң ол хамык чуртталгазындан элээн ындыг өөредиглер көвү, ындыг чии ол талаларын, чуртталгазын дыка ынчаандыр өөренип көөр көрдүм. Дөмейлежиксээр, ындыг болуксаар дээр чүве. Уттуруушкунга хамаарылгаңар кандыгыл? Уттуруушкунга хамаарылга харын ам эгезинде черле уттуруп алгаштың, чии бир-ийи хонук харын муңгараар. Оон дөмей-ле хүлээп алгаштың, уттуруушкунну ам эки талалары-биле хүлээп аарга база дөмей-ле эки аан. Ында ам өөредиг боор, хөй-ле частырыгларны кижи өөренип алыр дээн хевирлиг. Шак ындыг кылдыр-ла көөр чордум, анаа уттуруп алырга база черле эки болур. Ам черле чии ындыг шору серьёзный ындыг харыысалгалыг чогуштарда аргалыг болза, частырыглар кылбайн уттурбас болза эки деп ынчаан санаар мен. Төрепчи, ам бистиң республикада кикбокстуң байдалы кайы хире деп бодаар силер? Ону ам-даа немей сайзырадыр дизе, чүнү канчалза эки ирги? Харын ам кикбокс чогум Тывада ам ынчаандыр-ла черле сайзыраңгай, ынчаандыр-ла делегей чергелиг маргылдааларның тиилекчилери эңдерик. Харын ам бичии профессиональный кикбоксту сайзырадыр деп ындыг чогум сорулгалыг кижи мен. Келир үеде база черле ындыг бодалдар чоруп турар. Школа чогум ынчаан черле ындыг эки деп санаар мен. Профессионал спортчуларны белеткээр школа ажыдар бе азы кандыгыл? Андыг бир анаа аңгы школа ажыдып алгаштың, черле профессиональный кылдыр белеткенир улус база турар болза эки аан, кикбокстуң именно. Кикбокстуң ындыг турар болза эки. Төрепчи, бир эвес чажыт эвес болза, бо профессионал спортче киргениңер соонда анаа харын ниитизи-биле черле спортка ажылдап алган акшаңарның эң-не хөй кажан акша ажылдап алган ирги силер, ону канчаан чараан силер? Чогум эң хөй дээр болза, мында ийи дугаар чогушта, бо сөөлгү чогужумда Орехов-биле чогушта болза, элээн 10 000 долларны болза ажылдап алган мен. Ол дээр база шору эң болза ам каяда-даа шак ындыг ашка көрүп чорбаан. Ындыг шору ашка болуп турар. Ол ашканы болза харын колдуунда белеткелче чарып турар мен, маңаа ам Таиландыга база чурттаары дээштиң, база колдуунда белеткелимде чиик эвес, ынчангаштың келир чогуштарже ынчаан сайзыралче болза ынчаан колдуу чарып турар мен. Оон харын авамның бичии кредиди турган чүве. Ону дузалажып бердиңер бе? Берген мен. Бо хүнге дээр, Төрепчи, бо хүнге дээр силерниң бо спортчу чуртталгаңарда дээр бе? Бо харын спортта чеже чогуш болган-дыр ирги? Чогум на профессионально дээр болза, ийи чогуш кылган мен. Бирээзин эгезинде уттуруп алган мен март айда. Кыдат кижиге. Оон бо ийи дугаар чогужум харын тиилеп алган мен. Ийи чогуштуг мен. Ам ниитизи-биле харын профессионал-даа спортта, оон анаа демги ооң мурнунда-даа ол маргылдааларга киржип тургаш, эң-не сагыжыңарга кирип калган, сагыжыңарга чыдып калган чогуш? Чогум анаа ынчаан-дыр, любительдерге-даа, профессионалдарга-даа ынчаан сагыжымга чыдып каан чогуш чок. Черле шупту чогуштар берге боор чүве-дир. Чүге дизе ам чогуш бетинде албан коргуушкун база турар. Оларны ам шыдажып эртер. Черле кортпас дээш кызып, аны өөренип көрүп дээн хевирлиг. Черле чогум белен чогуш черле меңээ турбаан ийин. Ынчаан чогушуп кээш, шупту берге болган кылдыр санаар чордум. Кым-биле ам профессионал спортчулардан эң-не силерниң бо кижи-биле таварышкан болзумза, аренага, рингиге таварышкан болзумза деп кымны бодаар-дыр силер? Чогум анаа ынчаан-дыр дээр болза, мээң килимниң чемпиону бар ында, итальян Ди Белла дээр кижиң бар. Ол кижи-биле чогушсаар чордум мен чогум. Оон өске чогум анаа ынчаан-дыр дээр болза, чогушсаар кижим-даа чок. Анаа кымны бээр, ол кижи-биле чогум чогушчуур мен ам. Колдуунда сорулгам ол кижи-биле. Ам чажыт эвес профессионал спортчуларның, профессионал спорттуң назыны база эмне-дир узун эвес боор ийик чоп але. Силер келир үеде бодуңарны канчаар көрүп турар силер? Ийе, харын ам чогум келир үеде амдыызында ындыг чүү-даа бодавайн турар мен. Ам черле ам мында бичии ындыг бодалдарым дээр болза, тренер болуксаар мен. Черле бодумнуң чуртумга келгеш, база бодумнуң өөренип алган билиглерим сайзырадып, бөдүүн аныяк-өскеннерни черле шын орукче киирип, черле шак мындыг сорулгалыг кижи мен. Черле ам көстү бээр ыйнаан, чогум амдыызында ынчаан-дыр. Ам-даа эңдере чылдар иштиг. Ынчаан чоруур мен деп бодаар. Четтирдивис, Төрепчи, силерниң спортчу карьераңарга чүгле чедиишкиннерни күзеп тур мен. Силерниң мурнуңарда ам-даа чогуштар хөй, оларның шуптузун тиилеп аарын күзеп тур мен. База улуг күзелиңер дээрге бистиң республикага келгештиң профессионал спорт школазын ажыдып аар боор мен деп, ажыдып аар боор силер деп идегеп тур мен. Чедиишкиннерни күзедим. Чаа, силерге база четтирдим улуу-биле.